続きまして、We have received a video message from Prime Minister of Japan, Mr. Kishida Fumio, who was unable to attend this ceremony in person. 本日ここに被爆 On the occasion of the 78th Nagasaki Peace 長崎 Ceremony, 原爆犠 as 牲者 Prime Minister of 平和 Japan, 記念式典にあたり内閣総理大臣として I 犠牲となられ reverently た方々 express の my 御霊に sincere 対し condolences 謹ん to で the souls 哀 who 悼の were 誠を捧げま victims す of と the ともに atomic bombing here. 今なお後遺症に苦しむ I 方々 also に対し extend my 心か heartfelt らお sympathy 見舞い to を those 申し上げ still ます suffering even now from the after effects 一 of the 木 atomic 一 bombing. 草もない焦土と化 This したこ city, の町が which was 市民 scorched の to the 皆 ground 様の without a ご努 single 力によ tree り or weed, このように has been 美し beautifully く復興 restored を遂げ thanks られ to た the ことに efforts of its 私たち citizens. は改めて乗 This り越えら reminds れ us ない once again 試練は that ないこと there's no そして challenge that cannot be 平和の overcome 尊さ and を how 強 precious く peace 感じる is. 次第です78年前の今日 The indescribable devastation that occurred in Nagasaki 78 years ago そし today てそれによりもた and ら the された suffering it 苦しみ caused は二 must 度と never be 繰り返して repeated. はなりません我が国は世界で唯一の As the 戦争 only 被爆国 country to と have して experienced the 核兵器 horror のな of い nuclear 世界を devastation in 実 war, 現するため Japan will 非 press 核 on 三原則を tirelessly 堅持 with し its つつ efforts to bring about a 絶え world 間な without き努 nuclear 力を weapons 続けて while まいります continuing to firmly uphold the three これは non-nuclear 我が国 principles. の使命であり This is and それ will は remain これ our からも country's 変わり mission. ません核軍縮をめぐる国際社会の The 分断 widening が深 division まり within the international ロシア community によ over る approaches to 核 nuclear の威 disarmament, 嚇が the nuclear 行われ threat る made 中 by で Russia, and 核 other 兵器のない concerns 世 now 界の実現に make 向け that た road 道の all り the は more 一 difficult. 層厳しいものになっていますしかしこうした状況だから But こそ it is precisely 我が because 国 of は these G7 circumstances, 議長国 as the 国 chair of 連 the 安保理 G7 非常 and a 任理事国 non-permanent とし member て of the UN その Security 実現に向 Council, け Japan 核兵 will 器 lead 不 the 拡散 international 条約 community's を efforts to 国 realize 際 this 社 goal, 会が結 calling for 束 the して international 維 community 持 to 強化 unite する in よう maintaining 訴 and えつつ strengthening the Treaty on the 国際社会の取り non-proliferation 組 of みを nuclear 主導し weapons. てまいります合わせて G7 広島サミ At the ッ same トの time, 確かな成果 building を on 描 the くとして solid results of the 国際 G7 賢人 Hiroshima 会議 summit の議論 and の成 utilizing 果 the も活 outcomes 用し of な the がら discussions at the international 核兵 group 器の of ない eminent 世界 persons の for a 実現 world に向け without nuclear weapons, 核軍 we 縮 will の further 進展に向け enhance た the 機運を momentum for より一 progress 層 in nuclear 高めて disarmament まいります towards the realization of a world without 被爆 nuclear の実相 weapons. を世代と It is 国 important 境 to を越 convey え the て伝 reality え of て the いくこ atomic とは bombings across 核軍縮 generations に向 and けた borders あらゆ as る the 取り starting 組みの point 原点 for と all して efforts 重要 towards です nuclear disarmament. これからも長崎や I 広島 hope を訪 that れ many る people 世界 around 中 the の world 多く who の人 visit 々に Nagasaki and 被爆の Hiroshima 実 will 相に触 continue れ to see the そし reality て of the atomic 平和へ bombings の決意 and を renew their 新たにして commitment い to ただきたい peace. と思いますそのために我が国は To this ユース end, 非核リーダー Japan 基 will 金 continue の its プロ efforts グラム to な promote どを通じ understanding of the reality 被 of 爆 the 者の atomic 方々 bombings と手 by を取り合っ working て hand in hand 被 with 爆の実 Hibakusha 相への理 through the 解 Youth を Leader 促す Fund 努力 for を a world 続け without て nuclear まいります weapons program. 被爆者の方々には保健、 The 医療、 government of 福祉 Japan にわたる firmly 支 accepts 援の the 必 need 要 to 性を support しっかり A-bomb と受け止め survivors 高齢 across 化が health, 進む medical 被爆者 care, の方 and 々に welfare, 寄り添い and ながら will continue to implement 今後とも comprehensive relief 総合 measures 的な while 援護施 staying 策を close to 推 the 進し aging てまいりま population す of A-bomb survivors. 特に原爆症の認定に In ついて particular, できる限り we 迅 will 速 make な審査 every を effort 行 to うよ conduct う努めて examinations まいり for ま the す certification of A-bomb 結びに diseases as 永遠の平和 expeditiously が as 祈 possible. られ続けている Here, in the こ city こ of 長崎 Nagasaki, 市 where におい eternal て peace is prayed for, 核兵器 I のない pledge 世 once 界と again to do 国 my 平和の utmost 実現 to に向け realize a て world without 力を尽 nuclear くすことを weapons and 改 lasting めて peace. お誓い申し上げます原子爆弾の I 犠 wish 牲 to とな conclude ら my れた方 address with 々 my のご冥 heartfelt 福と prayers for the ご遺 repose of the 族被 souls of 爆者の those 皆 who 様 fell victims to the 並 atomic びに bombing in 参列 Nagasaki 者
I also pray 長崎市民の sincerely for the 皆 inner 様 peace の of the ご bereaved 平安 families を and the 祈 atomic 念 bomb いたしまし survivors, て、 as well as all the 私の attendees 挨拶 today をいた and し the ます。 people of Nagasaki. 令和5年 Kishida 8月 Fumio, 9日、 Prime Minister of 内閣 Japan, 総理大臣 August 9th, 岸田文雄。 2023.